Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Debata Jahowa, Debata Amanami, di bagasan unduk do lambas ni roha, roha marsomba tu adopanmu. Jala mangido asa Ho manjongjongi roha dohot pingkirannami, di na laho manangihon hatam hami. Mangkuling ma Ho ale Tuhan, nunga rade hami tumangihon hatam. Di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Huria ni Tuhan, hata ni Debata na mamangkulingi hita di bagasan partingkian on dienet ma i sian buku 2 Raja-raja bindu 5, mamungka ma i sian ayat 1 masuk sahat tu ayat 14. On ma hata ni Tuhan, tapaihutihut ma di bagasan rohanta be. Ia si Naaman, partogi ni parangan ni raja sian Ram, jolma na sangap do ibana di adopan ni tuanna, jala marmulia situtu. Ai marhite sian ibana ditumpakhon Jahowa hamonangan tu halak Ram, jala ulubalang na tarbarita do ibana alai puruon. Dung i borhat sahali halak Ram marongkarongkan marbajoi, gabe diboan nasida ma sian tano Israel sada boruboru na metmet. Dibahen ma i gabe sisuruon ni jolma ni si Naaman. Dung i ro ma hatana tu soranganna, aut ni di adopan ni panurirang na di Samaria tuangki, sai na paluaonna do ibana sian puruna i. Dung i ro ma si Naaman pabotohon barita i tu tuanna, ninna ma: Songon on, songon on hata ni boruboru na sian tano Israel i. Jadi ninna raja sian Ram ma: Antong borhat ma ho, hutongos pe sada surat tu raja sian Israel. Dung i borhat ma ibana diboan huhut 10 talenta perak, dohot 6.000 sekel sere, dohot 10 salinan pangkean na marhadohoan. Dung i dipasahat ma surat i tu raja sian Israel. Songon on do hatana: Molo sahat surat on tu ho, ida ma, na husuru do manopot ho naposongku si Naaman, asa paluaonmu ibana sian puruna. Jadi dung dijaha raja sian Israel surat i, diribahi ma pangkeanna huhut didok: Tung Debata ma ahu? Tarbahen ahu mambunu dohot pangulahon jolma, umbahen marsuru raja i tu ahu paluahon baoa i sian puruna? Dibahen i, ua tanda jala ida hamuna ma, na marsisidir do ibana tu ahu. Alai dung dibege si Elisa, halak ni Debata, naung diribahi raja sian Israel pangkeanna, disuru ma suruanna tu raja i mandok tu ibana: Boasa tung pola ribahanmu pangkeanmu? Ua ro nian ibana tu ahu, asa tung diboto na adong do sada panurirang di Israel. Jadi ro ma si Naaman mardongan hodana dohot horetana, laos mangulun di jolo pintu ni jabu ni si Elisa. Dung i disuru si Elisa ma suruanna mandok tu ibana: Laho ma ho maridi pitu hali di bagasan Jordan, gabe sumuang ma sibukmu hian tu ho jala ias. Jadi tarima situtu ma si Naaman mangarutus mardalan huhut didok: Ida ma, na hurimpu do ruar ibana mandapothon ahu, jala jongjong huhut manjoujou goar ni Jahowa, Debatana, huhut jamahononna tanganna tu sahit i, laho paluahon ahu sian puru i. Ndang dumenggan do sunge Abana dohot Parpar, angka na di Damaskus, sian saluhut aek di Israel? Ndang tarbahen huroa maridi disi asa malum hilalaonku? Jadi marsiulak ma ibana mangarutus mardalan piripirion situtu. Dung i ro ma jumonok angka naposona, didok ma ibana: Ale amang, tung sura hata na dokdok didodokkon panorang i patupaonmu, ndang patupaonmu do i? Lam nuaeng ma dung didok tu ho, maridi ma ho asa ias. Jadi tuat ma ibana jala mangungkor di bagasan Jordan pitu hali, hombar tu hata ni halak ni Debata. Jadi sumuang ma sibukna songon sibuk ni sada dakdanak, gabe ias i do pajahaonna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, molo ro sada parsahiton tu tongatonga ni keluarganta, isarana ianakkonta manang na tahaholongi, pasti berusaha do hita mangobati asa malum. Laos harumahiang hauma jala marsursur angka dolok lapatanna, laos gabe habis nasa na adong di hita. Tapatupa do asa ma malum sahit sian pamatang na tahaholongi manang sahit sian pamatangta. Nah, huria ni Tuhan, di bagasan turpuk jamita na mamangkulingi hita di apala partingkian on, sada partogi di halak Ram manang halak Aram na margoar si Naaman. Ibana sada partogi na burju, jala sada partogi na tongtong mangalehon roha tu tuanna. Jala ibana sada partogi na marmulia. Marhitehite ibana godang do hamonangan, godang do angka hinauli na pinatupa di ibana tu raja sian Ram manang tu hutana. Damang dainang, alai nang pe sada partogi ibana marsahit ma, marsahit puruon, manang molo di bahasa Indonesia didokkon penyakit kusta. Sada sahit na mansai borat obatan. Bahkan di sada negeri Ram, ndang adong na boi na mangobati ibana. Alai berusaha do nasida, termasuk angka partogi raja Ram do angka na mangkaholongi ibana. Boha do asa malum sahit puru na tu ibana i? Tarbege ma manang dipangkulingi sada hatoban parompuan, hatoban ni jolmana, mandokkon pasahathon, ia sahalak naposo ni Debata na adong di Samaria, boi do pamalum sahit. Barita on sasintongna barita las ni roha. Barita on sasintongna barita pangkirimon na mangolu, on do na diigil. Borhat ma si Naaman tu Israel manang tu Samaria. Di siala boasa? Di siala dihaporseai ibana do ia hata ni parompuan hatobanna i, i do parhitean na naeng pamalum sahit sian pamatang di ibana. Marhitehite raja Ram, borhat ma ibana tu huta Israel, ditopot ibana ma raja Israel. Alai raja Israel gabe tarongtongkon, gabe mabiar, gabe dietong raja Israel do i dalan di raja Ram na naeng patupahon parporangan, parmusuan. Di siala dihaporseai raja Israel, ndang marhuaso ibana pamalumhon i. Pola diribahi bajuna, pola marsak situtu ibana. Alai sahat do barita i tu si Elisa. Dung sahat barita tu si Elisa, disuru ma si Naaman asa ro manopot si Elisa. Jala di bagasan pingkiran ni si Naaman, si Elisa parhitean ni Debata ingkon mangkatai secara langsung tu ibana. Ingkon mandok malum ma. Alai asing do sian pingkiran di ibana. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, parhitean na pinatupa ni si Elisa pamalumhon sahit di si Naaman, ndang songon na somal. Pola suhar sian roha dohot pingkiran disi Naaman. Boasa? Ala si Elisa mandok ingkon maridi pitu hali si Naaman i ma tu Sungai Jordan. Terjadi ma perbandingan-perbandingan. Ummias do aek na adong di Damaskus. Dumenggan do aek na untio. Molo dibandingkon dohot aek na adong di Sungai Jordan. Marsak ibana, tarrimas ibana. Alai tongtong do porsea ibana na boi do tutu aek i pamalumhon ibana. Di bagasan haporseaon, di bagasan pangoloion, nang pe marsak ni roha. Maridi ma si Naaman pitu hali. Jala ias ma sahit na puruon i songon dakdanak kulitna. Lapatanna malum saluhutna. Nah, damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Molo taparrohahon jamita on, sada proses na begitu luar biasa. Di siala na mangolu do tutu haporseaon di si Naaman. Mangoloi angka hata naposo ni Debata. Dihaporseai si Naaman do parhitean ni Debata, naposo ni Debata i, i do na pamalumhon ibana. Haporseaon na mangolu, na pinatuduhon ni si Naaman, ditinggalhon hutana, ditinggalhon i ma haulionna, ro ibana manompa sada naposo ni Debata. Saluhutna i pataridahon haporseaon na mangolu. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Hombar tu ojahan na sahat tu hita di apala partingkian on, didok do, iman yang menyelamatkan manang haporseaonmi do na pamalumhon. Boha do tutu hita amang inang di bagasan parngoluon on? Na pasti godang do angka sahit na tahe. Godang do angka parungkilon. Nah, satu hal yang pasti melalui firman ini kita mau diingatkan. Iman yang benar dan bekerja. Manang iman haporseaon na paluahon. Songon dia do haporseaonta di bagasan partingkian on di jaman sisonari on? Si Naaman ndang mananda Debata. Si Naaman ndang i ma sian bangso sipelebegu. Alai dipatuduhon ibana haporseaonna. Haporseaonna mangoloi angka hata di naposo ni Debata gabe pamalum ibana. Nah, hita pe amang inang di bagasan parngoluon ingkon songon i ma. Ingkon tapatuduhon do haporseaonta mangadopi saluhutna angka parungkilon na adong di bagasan ngolunta. Sahit na ro tu pamatang ni si Naaman gabe parungkilon na luar biasa do i. Gabe parungkilon na pola mambahen ibana maninggalhon saluhutna hutana. Alai parungkilon di ibana, sahit di ibana i dipamalum Debata. Nah, hita pe ingkon songon i do amang inang. Godang do angka parungkilon na tahadopi. Adong do parungkilon ala na ro parsahiton tu bagasan pamatangta. Adong do parungkilon na ro parsahiton tu angka ianakhonta, tu natuatuanta, tu na tahaholongi. Alai boha do hita molo marungkil di bagasan parngoluon on? Olo dope hita manopot Debata, manang tahaporseai dope bahwa Debata Jesus Kristus naung paluahon hita, boi pamalum saluhutna angka sahit on. Hombar tu hata ni Debata on dohonon nami ma tu hita ganup marsada-sada damang dainang. Haporseaon ni saluhutna angka jolma na porsea ingkon dipatuduhon ma i di bagasan ngolu na patupaon haulion ni Debata. Haporseaon ingkon tapatuduhon ma i marhite-hite na togu hita mangoloi Debata. Molo taoloi jala tahaporseai Debata, pamalumon ni Debata do hita. Molo adong angka sitaononta, unang tu datu hita laho. Unang tu parhuaso. Unang tu angka partogi na di portibi on. Alai topot hamuna Debata di bagasan ngolumuna. Ro hamuna manopot Debata, tangihon hamuna hata ni Debata, haporseai hamuna Debata di bagasan ngolumuna. Ragam do dipatupa Debata pamalum angka sitaononta di bagasan ngolu on. Jala cara ni Debata i luar biasa. Apapun cara Tuhan, tetapi cara Tuhan itu jauh lebih baik. Sekalipun cara Tuhan itu terkadang tidak logika di dalam kehidupan ini. Tetapi cara Tuhan begitu luar biasa. Na paduahon amang inang, na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Tuhan on naeng paingothon hita. Ganup jolma na porsea ingkon olo tumangihon hata ni Tuhan. Ndang adong haporseaon molo ndang olo manangihon hata ni Tuhan. Di bagasan buku ni si Jakobus bindu 1 ayat 21b didok songon on: Marlambok ni roha ma hamu manjalo hata na sinuan tu bagasan rohamuna, na tarbahen paluahon tondimuna. Lapatanna, ingkon marlambok ni roha do hita manangihon hata ni Debata. Siapapun dia, kita harus mau mendengarkan firman Tuhan. Maka ketika kita mau mendengarkan firman Tuhan, yakin dan percaya Tuhan akan menunjukkan kuasa-Nya. Na patoluhon amang inang, na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, marhite-hite hata ni Tuhan on, na nidok tu hita ganup marsada-sada, molo ingkon haporseaonmi do na paluahon ho. Berarti amang inang, alana haporseaonta na paluahon hita, berarti ingkon togu ma hita mangkaporseai Tuhan. Ndang haporseaon ni amantanta, ndang haporseaon ni inantanta, ndang haporseaon ni natuatuanta, alai haporseaonta na paluahon hita. Ketika kita percaya kepada Kristus, ketika kita percaya kepada keselamatan yang Yesus bawakan, akan terjadi banyak mujizat di dalam kehidupan kita. Maka satu hal yang pasti, supaya kita bisa merasakan mujizat demi mujizat di dalam kehidupan ini, satu hal yang pasti yang diinginkan oleh Tuhan dari kita, percaya kepada Tuhan dengan segenap hatimu, percaya kepada Tuhan dengan segenap kekuatanmu, percaya kepada Tuhan dengan segenap akal budimu. Kita harus mempercayai Tuhan. Apapun yang terjadi di dalam kehidupan, persoalan yang terjadi bukan menjadi alasan kita untuk tidak percaya kepada Tuhan. Parungkilon na taadopi, parungkilon na ro tu hita ganup marsada-sada, ndang i gabe dalanta manguhumi Debata, ndang i gabe dalanta padaohon diri sian Debata. Alai parungkilon na taadopi ingkon gabe parhiteanta do mangoloi Debata. Ingkon gabe parhiteanta do manangihon lomo ni roha ni Debata na naeng pasauthon ni Debata di bagasan ngolunta. Si Naaman, diboto ibana adong Debata na boi pamalumhon di Samaria. Alai marhite-hite na marungkil ibana na sahit puru. Nang hita pe. Ternyata Bapak Ibu yang Tuhan kasihi, persoalan terkadang Tuhan izinkan supaya kita lebih mengenal bagaimana kasih Tuhan yang benar nyata, yang benar-benar bekerja di dalam kehidupan kita. Maka jangan pernah engkau pesimis dalam kehidupan. Tetap kuat di dalam iman. Sekali lagi firman Tuhan mengatakan kepada kita, imanmu yang menyelamatkanmu. Haporseai Tuhan, asa dipalua ho sian saluhut angka sitaonon di bagasan ngolum. Amen. Martangiang hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata Jahowa, di denggan ni basam, di asi ni roham na tongtong dilehonmu tu bagasan ngolunami, gabe taruli hami marhite-hite hatam di apala partingkian on. Ajari hami ale Tuhan asa mangkangoluhon hatam on di bagasan ngolunami, asa lam togu haporseaonnami mangkaporseai Ho, nang pe godang angka sitaonon di bagasan ngolunami siganup ari. Mauliate Tuhan, di bagasan Kristus Jesus martangiang hami tu adopanmu. Amen. Syalom, horas, salam sejahtera hita saluhutna.